sóttu Fylkiheim í Árbænum og hér strax í upphafi Gunnlaugur Jónsson ágengur við frumark Fylkismanna en Kjartan Sturluson nær boltanum. Og þá barist hérna á miðinni. Ólafur Stígsson hér fljótur átta sig, tekur aukaspyrna, gefur hér fram á Kristinn Tómasson. Hann fyrir markið og Þórhallur Dag Jónsson með skalla en Þórður Þórðarson nær að slá boltan í stöngina og út. Vel varið á Þórði. Hér sækja Fylkismenn enn. Þórhallur Dag fer fram hjá Ólafi Adolfssyni og er hér að stinga sig fram hjá Zoran Milkovic og er gróflega felldur og Milkovic uppsker að sjálfsögðu gult spjald og má kannski þakka fyrir að sá var liturinn á spjaldinu sem Guðmundur Stefán Maríusson dómari ákvað að sýna honum. Hér eru Fylkismenn enn á ferðinni og þetta er vel varið hjá Þórði. Kristinn Tómasson kominn í gegn en Þórður ver skoti frá honum og Fylkismenn voru miklu betri aðilinn í fyrir hálfleik, mun hættulegri og Þórhallur Dan kominn hér aleinn á auðan sjó og brennir af. Þórhallur fékk hana allan tíma sem hann gat óska sér en brendi af og Kristinn Tómasson hér í góðu færi en þruma boltanum framhjá og skagamenn heppnir að hafa markalaust í leikhléi þó að þeir hafi reyndar verið nálægt í að skora hér þegar Ólafur Adolfsson átti skot en vel varði á Kjartani Sturlusyni en þá ég upphæði síðar áleiks og Bjarni Guðjónsson hér kominn einn í gegn en Kjartan Sturluson ver frábærlega. Skagamenn hreystust mjög í seinni hálfleik eða við hvernig sá fyrir var hjá þeim allavega fyrir Haraldur Ingólfsson og Alexander Högnason en Ólafur Stígsson vinnur boltanum í þinni og þetta er laglega gert hjá honum, býst í gegn með skot en framhjá. Hér skömmu síðar Ólafur Stígsson aftur, sjáum við þetta. Stórglæsileg tiltri fer hann framhjá tveimur skagamönnum og þeim þriðja en það er síðan Steinar Adolfsson sem kemur á hýrði boltan en stórskemmtileg tiltri hjá Ólafur Stígssyni og maður mætti sjá meira af svona lögðu í boltanum. En hér er hásending inn á vítateig Fylkismanna og Stefán Þórðarson stekkur upp með Kjartani Sturlusyni. Fylkismenn vilja fá dæmda aukaspyrnu en skagamenn fá horn í staðinn og hér er Alexander Högnason með skot í varnarveikinn og Steinar Adolfsson og Alexander missir boltan en Þára Zoran Milkovic stingur boltanum inn á teginn. Hér er engin hætt að verið störa og Kristinn Tómasson hittir ekki boltan. Halldur Ingólfsson hirðir hann, gefur fyrir markið og Stefán Þórðarson kominn á fjárstöngina, skallar í netið og staðan orðin 1-0 fyrir skagamenn á 19. mínútu síðari hálfleiks. Skagamenn heppnir að vera ekki undir í hálfleik en eru komnir yfir hér. Gamla seglan segir til sín og hér er Sigursteinn Gíslason. Sendingu fyrir og Stefán Þórðarson aftur og Kjartan Sturluson er. Stefán mjög grimmur í teig Fylkismann eftir hann kom inn á sem var að maður. Og hér er Zoran Milkovic með langa sendingu fram. Bjarni Guðjónsson kemst einn í gegn og gulltryggir sigur skagamanna hér skömmu fyrir leikslok. Laglega gert hjá Bjarna. Aðþrengur þarna að varnamönnum. Kemst fram hjá Kjartani og renni boltanum í einn netið. En Bjarni var nú ekki búinn að segja sitt síðasta orð í þessum leik. Því hér á hann í harðri baráttu við Sigurgeir Kristjánsson var búinn að fá gullspjald áður í leiknum eins og reyndar 5 aðrir skagamenn og hér fær hann seinna gula spjaldið sitt og rauða spjaldið rekinn af leikvelli strákurinn og hér á loka mínútunni reyna Fylkismenn skot sem Þórður ver örugglega og sigur skagamanna því undir lokin öruggur 2 mörk gegn engu og Guðmundur Stefán Maríusson flautar hér til leiksloka og skagamenn hafa því enn einstigs forustu á KR-inga á toppi deild.